Aïe, monsieur Mamiani de la Reverée. J'ai tant envie aux pêcheurs, sur la grève et le sable, je voudrais, comme toi, savoir tirer un câble, mettre une barque à sec, et le long de ses flancs, sécher au plein soleil mes filets ruisselants. J'ai tant envie aux pêcheurs, quand derrière Capré, le soleil a quitté sa tunique pourprée, comme toi, dans ma barque étendue gravement, je voudrais voir la nuit tomber du firmament. Oh mon frère, plains-moi, ma douleur est mortelle, car pour moi la patrie a cessé d'être belle. Naples, la ville d'or, mes regards maudits, a fermé le jardin de son blanc paradis. Les éternels parfums de la riche nature, l'air qui plante la joie en toutes les créatures, ce beau ciel lumineux qu'on aime tant à voir, les pâleurs du matin, les rougeurs du soir, les coteaux bleus du golfe, et sur ces belles lignes, les barques au col blanc nageant comme des cygnes, et Posilip en fleurs, et Vulcain tout en feu, et tous mes souvenirs, mon enfance et mes jeux. Rien ne peut animer le sombre de ma vie, la riante couleur à mes doigts est ravie, le ton noir et brumeux dominant mes tableaux. J'ai brisé ma palette, et jetant mes pinceaux, par la campagne ardente et nos pavés de lave, au soleil du midi, j'erre comme un esclave. Oh frère, je comprends et tes soupirs profonds, et pourquoi comme un fou tu frappes des talons? Pourquoi tes cheveux noirs hérissant ton visage, sur ton manteau troué répandent leur ombrage? Pourquoi la pâleur siège à ton front soucieux? Pourquoi, tel qu'un voleur, tu détournes les yeux? Ah, tu n'es pas le seul à baisser la paupière. Mon corps, tout brun qu'il est, n'est pas non plus de pierre. Et je sens comme toi, sous sa rue d'épaisseur, que notre ciel n'a pas de reflet en mon cœur. Et qui peut aujourd'hui prendre un habit de fête, de raisin verdoyant se couronner la tête, et, levant par le coin un rouge tablier, danser la tarentelle à l'ombre du hallier? Qui peut, ami, qui peut s'enivrer de musique et des beaux jeux fleuris de notre terre antique, quand la douleur partout nous ronge comme un ver? Notre vie ici-bas est un citron amer, que ne peut adoucir nulle saveur au monde. Nous sommes beaux enfants d'une mère féconde, sous le joug attelé comme nos taureaux blancs. Il faut tirer du front et halter des flancs, marcher plein de sueur, et, pour plus de misère, être souvent battu par la verge étrangère. Heureux, heureux pêcheur, il te reste la mer, une plaine aussi bleue, aussi large que l'air, comme un aigle lassé de son rocher sauvage, quand le souffle de l'homme ternit ton visage. Lorsque la terre infecte a soulevé tes sens, tu montes sur ta barque, et de tes bras puissants, tu cours au sein des flots laver ta plaie immonde. La rame en 4 coups te fait le roi du monde. Là, tu lèves le front, là, d'un regard vermeil, en homme saluant la face du soleil, tu jettes tes chansons. Et si la mer écume, si le bruit de la terre avec son amertume te revient sur la lèvre, au murmure des flots, tu peux sans crainte encore murmurer tes sanglots. Mais nous, hélas, habitants de la terre, il faut savoir souffrir, mendier et nous taire. Il faut de notre sang graisser les abus, des fripons et des sots supporter les rebuts. Il faut voir aux clartés de la pure lumière des choses qui feraient fondre et crier la pierre. Puis, dans le creux des doigts enfermé avec soin, son âme et son allée gémir en quelques coins. Car la plainte aujourd'hui vous mène au précipice, aux doux épanchements le sol n'est point propice. Notre terre est infâme, et son air corrupteur, sur 2 hommes causant, enfante un délateur. Toujours, ô mon Rosa, toujours les vents contraires ne déchireront pas la voile de nos frères. Des célestes balcons, les dieux penchés sur nous, souffleront moins de bises et des zéphyrs plus doux. S'ils sont justes là-haut, s'ils régissent la terre, ils prendront en pitié notre longue misère. Ils ne laisseront pas les bras tendus en vain, toujours les braves gens en guerre avec le pain. Ils ne laisseront pas du fond de sa mantille
l'avarice hautaine, insulter la guenille. Nous n'irons pas toujours comme des chiens honteux, le long du vieux marché, sous ces antres bourbeux, chercher à nos petits un peu de nourriture. Nous qui suons le jour et couchons sur la dure, qui n'avons ici-bas que la peine et le mal, nous n'irons pas toujours mourir à l'hôpital. Nos crocs ne seront plus chargés des taupes molles, viendront les pensées forts et les mâles paroles. Après avoir eu l'os, nous aurons bien la chair, les douceurs du printemps après le vent d'hiver. Aussi je prends courage, au branle de la rame, je poursuis plus gaiement le poisson sous la lame, d'un bras ferme et hardi je lance mes harpons, je nage à tous les bords, je plonge à tous les fonds, car je sais un beau jour, et sans que rien l'empêche, quand mon golfe divin je ferai bonne pêche, aux rives de Chiaia, sur ce sable argenté, dans mes larges filets viendra la liberté. La liberté, pêcheur, la liberté divine poserait ses pieds blancs sur ta poupe marine. Cette sœur de Vénus, cette fille des flots, dans Naples descendrait des bras des matelots. Ah, j'ai bien peur, ami, que ta voix taciturne ne chante faussement comme l'oiseau nocturne. La liberté céleste aime les beaux rameurs, mais elle goûte peu nos oisives humeurs. Sa robe est relevée et, belle voyageuse, pour notre peuple, elle est trop rude et trop marcheuse. Sibari est au poil noir et grave voluptueux, adorateur sacré du parmesan glueux, il a le cœur au ventre et le ventre à la tête. Chanter, boire, manger, dormir, voilà sa fête. Et, le dos prosterné sur ses larges pavés, il n'a les bras tendus et le regard levé que vers le ciel lardé de ses pâtisseries. Il n'adore qu'un Dieu, le Dieu des porcheries. Il admire son corps, il le trouve très beau et craint le mal que fait un glaive dans la peau. Oh frère, il a raison, mais la mélancolie a versé dans ta veine une bourbeuse lie. Le génie a toujours monté l'homme à l'orgueil, et tu vois ton pays avec un mauvais œil. Du peuple, il faut toujours poète qu'on espère, car le peuple, après tout, c'est de la bonne terre. La terre de haut prix, la terre de labour, c'est le sillon doré qui fume au point du jour, et qui, rempli de sève et fort de toutes choses, enfante incessamment et jamais ne repose. C'est lui qui pousse aux cieux les chênes les plus hauts, c'est lui qui fait jaillir les hommes les plus beaux. Sous le fer et le soc, il le rend outre mesure, des moissons de bienfaits pour le mal qu'il endure. On a beau le couvrir de fange et de fumier, il change en épi d'or tout élément grossier. Il prête à qu'il embrasse une force immortelle. Tout haut monument, c'est la base éternelle. C'est le genou de Dieu, c'est le divin appui. Aussi malheur, malheur à qui pèse sur lui. Hélas, si tu savais le mal que la pensée fait au cœur, quand dehors elle n'est point poussée, tu crierais comme moi, mais, âme simple et bon, tu ne peux concevoir quelle est ma passion. La mortelle souffrance et le désespoir sombre d'être enfant du soleil et de vivre dans l'ombre. Oh non, tu ne sais pas combien il est amer de déployer son aile et n'avoir jamais d'air. Et cependant, la mort vient à grande journée. Sur nos fronts des vols lourds s'abattent les années, et le glaive que Dieu nous remit dans la main se rouille en attendant toujours au lendemain. Faute de nourriture, on voit mourir sa flamme. Chaque jour on s'en va, le corps mangé par l'âme. Et le mâle talent, solitaire et perdu, moisi comme un habit dans le coffre étendu. Le génie a besoin de liberté pour vivre. Il faut un large verre à l'homme qui s'enivre. Quant à moi, je suis las d'attendre l'ouragan, chaque jour de compter sur un bond du volcan, le visage couvert de la pâleur du cierge, de gémir comme une nuque embrassant une vierge. Puisque le peuple ici dort la foudre à la main, j'irai chercher ailleurs quelque chose d'humain. Oh, vrai cœur de poète, âme pleine d'envie, nature dévorante et jamais assouvie, enfant toujours repu, mais qui hurle toujours, ne peux-tu pas encore attendre quelques jours? Si le don d'un cœur noble et d'un visage austère
te retire du monde et te fait solitaire. Si tu fuis loin de nous, ô mon bon frère, ô toi, prends garde de tomber au vil amour de soi, le sentier commun où marchent tous les hommes. Fuis la perdition de tous tant que nous sommes, l'écueil le plus fatal sous la voûte des cieux. Songe que de là-haut nous regardent les dieux, que s'ils ont doué quelque âme et d'énergie, c'est pour le bien commun, et qu'au bout de la vie, ils demanderont compte à tous de leurs travaux. À moi de ma parole, à toi de tes pinceaux. Faisons cœur, Salvatore, et prenons patience. La patience rend légère la souffrance. Toujours une grande âme, un but au coup du sort, sous ce manteau divin se résigne et s'endort. Ami, tu parles bien, mais notre sol superbe corrompt le pur froment et ne fait que de l'herbe. Ce consume dessus perd bientôt sa valeur. Je n'entends plus rien. Je m'en vais, pêcheur. Adieu Naples. Salut, terre de la Calabre. Écueil toujours fumant où la vague se cabre. Au vieux mont Gargano, sommet échevelé, roc cambré noirci, aux poils longs et mêlés, nature vaste et chaude, et féconde en ravages, aux terres, aux bois, aux monts, aux désolés rivages. Recevez-moi parmi vos sombres habitants, car je veux me mêler à leur troupeau errant. Je veux manger le pain de tout être qui pense, goûter la liberté sur la montagne immense. Là seulement encore l'homme est plein de beauté, car le sol qui le porte à sa virginité. Là, je pourrai de pain faire ma grande idole. Là, je vivrai longtemps comme l'aigle qui vole. Enfin là, quand la mort viendra glacer mes flancs, je n'aurai pas le corps cerclé de linge blanc. Je rendrai librement ma dépouille à la terre, et l'antique si belle, alors ma noble mère, dans son ventre divin m'absorbant tout entier, je disparaîtrai là comme un peu de fumier, comme un souffle perdu sous la voûte sublime, comme la goutte d'eau qui rentre dans l'abîme, sans laisser après moi, ce qui toujours où suis, la laideur d'un squelette et l'écho d'un vain bruit.